Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла ауаажәларра рыҩныҵҟа акыр ацәажәарақәа зхылҿиааз хҭысхеит Қырҭтәылатәи аполитикцәа Еилыртәи ауахәама ҳамҭас иазааргаз аԥшьасахьанҵа. Уи акәша-мыкәша ицәырҵыз азҵаарақәа ирылацәажәеит апресс-конференциа зҽалазырхәыз. Изаҳдыруа еиԥш, аруаа аҳәара иҟарҵаз инамаданы, Аԥсны ақьырсиан динхаҵаҩцәа рхаҭарнак аб Никита ихы лархәны, иара убри аикона ушьҭахьтәи Қырҭтәылаҟа ишьҭхеит. Шәгәаанагарала, Қырҭтәылантәи иаагаз аԥшьасахьанҵа еиҳа адинтә ҟазшьа аҵоу, мамзаргьы аполитикатә ҟазшьа амоу ҳәа ажурналистцәа рызҵаара адинмаҵзуҩцәа абас аҭак ҟарҵеит. Адин ҟазшьа амаӡам зынӡаскгьы. Ари иамоуп аполитикатә ҟазшьа. Политикцәагьы иааргеит, аполитикцәа иҟарҵаз аҵыхәтәа шәара ижәдыруеит иҟалаз ишыҟалаз. Аиԥылараҿы ақьырсиантә дин амаҵзуҩцәа иазгәарҭеит иахьатәи аамҭазы аԥсуа уахәамеи Қырҭтәыла уахәамеи аимадара шрыбжьам, уи анаҩсгьы ари аԥшьасахьанҵа ҳтәылахь ишааргоз аӡәгьы ишизымдыруаз. Иара аԥшьасахьанҵа ахаҭа шыҟаҵоу иазкны ҳауаажәларра рыбжьара ицәырҵуа азҵаарақәагьы шьҭыхын апресс-конференциаҿы. Иара аҭыхра, аҩра, ус, нас, ауахәама аканонқәа ирықәыршәаны иахьырҩуа амҿаҿоуп. Убри иҭыхымзаргьы ишахәҭоу, ну, ишԥасҳәара, егьыс иҭыху, иаҳҳәап, абас ихәыҷу, нас, анцәа исахьа ҳџьыбақәа иҭоуп зегьы ижәдыруа. Уи иаҳа амч маҷны иамоуп, ани иҭыхны иҟаҵаны ауахәамаҿ игылоу иаҳа амч амоуп ҳәа аҳәара иашаӡам. Ауахәамаҿ есымша абри анцәа иашьапкы анымҩаԥаҳго, ианымҩаԥаҳамгогьы, иара анцәагьы, ацқьа Мариагьы, ацқьацәагьы, аԥаҳамбарцәагьы зегьы ауахәамаҿ иҟоуп. Уи, ҳәарада, иаҳа еилкаау усуп. Егьыс уи амч амаӡам ҳәа аҳәара иашаӡам. Амч анцәа иара илԥха зегьы ирымоуп. Ихыҿсахьахьану амч амоуп уи, ҳәарада. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит ишҿарҵаз аҭыԥантәи аныхаҭыхҩы иҿы Пицундатәи аԥшьасахьанҵа анцәа иан лтәы, Еилыртәи ауахәама ҳамҭас аҭаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.